Кимлер сизинъ банк картанъыздынъ артыннан анълып юреди экенлер? Соьле шакта алсудырлык пан каьрлейтаган инсанлар банк картанъызга келисли ашкышларды таппага уьлгиредилер. Непси кур инсанлар сизинъ банк картанъыздынъ акшасын алар уьшин кайдай да реквизитлер керек экен. Банк картанъыздынъ иесин, атын, тукымын, атасынынъ аты, пин-кодтынъ номерлерин, уьшинши эм уьш номер болган код, банк картасынынъ экинши бетиндеги номерлер. Айтпага, сиз туькенде яде кафедесинъиз. Биринши сценарий. Тоьлевлерди сиз банк картасы ман пайдаланмайсынъыз. Туькенши кара ниетли инсан бола калса, ол сизинъ банк картанъызды сиз биразга алданган шакта картке туьсирмеге амал табаяк. Бу исти калай токтатпага болар экен? Банк картанъыздынъ коьз салувдан айырманъыз. Пин-кодты биревге де коьрсетпеге ярамайды. Экинши сценарий. Сиз терминал аркалы тоьлевлер этесинъиз, ама тоьлевлер болмайды. Кафеде сизге, айтпага, официант тоьлевлерди ПОС терминаллары ман эттирмеге ызын береди. Ама тоьлевлер этилмей, официант экинши кере сизге пин-кодты салдырмага айтады. Мына вакытта сиз тоьлевлерди эки кере этпеге болаягы акында мытпанъыз. Бу аьлде калай болмага керек экен? Телефонга СМС уведомлениелер орналастырынъыз. Уьшинши сценарий. Тоьлевлер этилинеди банк картасы ман контактсыз болмаган системасы ман. Сонадай система картасы ман тоьленеди. Тез ок битирмеге болаяк. Мунда пин-кодты номерлер керекпейди. Ама кара ниетли инсанлар сол картанъыздан акшады шешпеге амал табаяклар, терминалды сизинъ дорбага ювык салув ман. Калай болмага керек сонадай аьлде? Банк картанъызды айырым ерде эм капта ысламага каранъыз. Банкоматтан акша шешеек вакытта, пин-кодты салаяк вакытта бир колынъыз бан яппага керек акында мутпанъыз. Неге десенъ, банкоматтынъ клавиатурасынынъ уьстинде скиммерлер орналастырмага болаяклар. Банкоматта бек тешкеривли болынъыз. Мунда кара ниетли аьдемлер скиммерлер салмага болаяклар акында мутпанъыз. Пин-код салаяк вакытта банкоматтынъ клавиатураларын бир колынъыз бан яппага да мутпанъыз. Мунадай аьл аьр ерде де болмага усайды. Сизге ювык аьдемлеринъизден коркыныш СМС келеди. «Тез ок мага финанс ягыннан ярдам керек. Мен бир авыр баьле-казага ушыраганман». Боьтен де сонадай СМС келиссиз заманда келеди. Кешки вакытта сизди серсена этип ысламар уьшин. Калай болмага керек бу аьлде? Ювык аьдеминъизге акша коьшируьвлерди этпеге асыкпанъыз. Бас дегенде сол ювык аьдеминъиздинъ тел согып, аьлин билмеге ярайды. Билдируьв банктен келе калса, сизинъ телефонынъызга билдируьв келеди. Сизинъ банк картанъыз ис йосыгын токтатылган. Не зат уьшин токтаткан акында билер уьшин мунадай номерге тел согып билинъиз. Эгер сиз сол номер мен пайдалансанъыз, сиз алсудырлык пан каьрлейтаган инсанлардынъ колына туьскен экен акында мутпанъыз. Таныс болмаган номерге тел сокпага бир заманда да ярамайды. Кара ниетли аьдемлер колларына туьспеге болаяксыз. Эгер сизге банк куллыкшылары яде прокуратура тел согып, бир кайдай да ис уьшин сизинъ реквизитлеринъиз керек десе, бас дегенде ким эм кайдан тел соккан акында тувра этип билинъиз. Сонадай аьлде бир аьдем сиз оьз реквизитлерин бермеге керек тувыл. Неге десенъ, уьйкен учреждениелерде баьри керек реквизитлер оьзлеринде бар. Сизге хат яде уведомление келеди. Суд токта салган эм сизге компенсация бермеге тийисли. Сол компенсацияды алар уьшин мунадай номер мен байланыс тутпага керек акында. Сонадай аьлде бас деп официаллы кепте баьри затты асыкпай билгеннен сонъ ой токтас алынъыз. Не этпеге керек, эгер сиз алсудырлыктынъ йолына туьскен шакта? Бириншилей, эгер банк картасы ман сиздинъ акша коьширилген болса, тез ок банк куллыкшыларына тел согып билдируьв этинъиз. Экиншиси, полиция куллыкшыларына да аьризе калдырынъыз. Уьшиншилей, банк сиздинъ аьризеди 30 куьннинъ бойында карамага тийислилер.